Gardot Nilimonjerong Pipit Pinibirta Arjuponitha Dolamara Mini Primary Health Center Penrong Jangpong Adak Tower Wakthang Sonsi Lakhang Korathok Duar Bagoi Constituency ke Parlo Dolamara Penrong Jangpong Adak Mini Primary Health Center do Kisu kachilang damji aphan Dolamara adat atum kedam kebang sungpekang kisung naiki soarlu somar atum uso chopathe atum kisu ahot kongtelong pen kedam uni athema tobar kebak harnuk pik pen ajok damun ei pusi hadake do adat atum pen pherangke karjo ahot klardak pen nangche thandun Sonsinon kachari bom a sarkar ke BJP a sarkar lu lapen BJP a sarkar ke ing tangkring anpin lapen Karbi Anglong autonomous council kachari abang phusi Dr. Tuliram Ronghang pusitami mai meeting along kai keta kaning jeki Karbi Anglong ke development pik lu jingthor pik anlu pusi kai keta kaning je ade angchun bikok anpin lu Karbi Anglong arat atum angnu kaningje Karbi Anglong aphan poisa ke kuti nangkile pusi kaningje sitame Karbi Anglong atok anuke towar mesen theklong re rat ke kedam kebang akisong se kachechak nang kedam tang election mate kilik ahut mai meeting along alamchak kachipi ateke towar mesen nang pi popusi lamchak chipite kanglo sitame non puarni anta alamchak chipaplengple jongsi CM Dr. Tuliram Ronghang lapen education Richard tong dile alamchak atengpen chipaplenga sonte pininele tum Dolamara arat lapuson akisung chechak jok plojia potlo pusi hadak arat atumpen ningduk chepaklang lasinon Malasi anatle hospital damjita towar hengnu lapen Rongjangphong health center le damji pusitami towar hengnu lasi Dolamara arat akisungki Karbi Anglong autonomous council kacharia bang phuatum nanglang dunding poma pusi hadake do arat atumpen karju pedupon atum towar ke lapuhilo po hinu kebang kedam gari pe di kebang ta hinu jadi tenela sika ke badim ta suppose 50 an nangko ketik lo gari motor ke bang ta bike pen ke bang ta sungku ete nona litung da konsira phana tum kopilo puji si pangi puji ke la hello je towar bang skim banai ra pabon silam seraksi ki meji mahpu ne rara tum bhukto bhogilo Ningkan suri hini raingkora hini peningkora ke thom aparman Central Pen 408.46 kuti atangka advertisement aphan khoros lopusi Anurak Thakur pen pangdakpon Sonsi suri hini raingkora hini pen ingkora ke thom aningkan aparman aphan Central Pen 408.46 kuti atangka abangke advertisement aphan khoros ponlo Bangso angbong pen ke print electronic media lapen angtan outdoor publicity hei hui henlo pusi Union Minister for INBN Youth Affairs and Sport Anurak Thakur pen theman arni parliament along pangdakpon kedam tang ningkan pho ahut Central Pen konatsi advertisement aphan atangka ka khoros ma aputha CPIM Rajya Sabha MP AA Rahim pen karjupon pedulu bangso ateng pensi Union Minister abangki tangka ke khoros ang thek hei hui paklang ponlu Electronic media along Sika Kuti 155.27 print media along Sika 220.34 lapen outdoor publicity along Sika Kuti 32.85 ki surihini raingkora hini inkora ke thom aningkan angbongsi correspond lopura parliament along Anurak Thakur ahin pen tokjer pen angthek paklang pon News Desk Report Karbi Anglong News Lakhang Korathok Dwarbagori constituency ke parlo Dolamara Lems along nomination paper aloke jokpon Paipaini Pli Arni Lakhang Korathok Dwarbagori constituency ke parlo Dolamara Lems along Bangphu Kangwaiji aphan mate kilik ji aphan candidate Kangwaiji alu ke jokpon Bangso kilik ji arni lake Paipaini Phai inkora hini arni Bangso along aloke jokdun abang phulake Bang ingkora pli ando lasi kilik arni lake komat aphansi rat Kangwaiji ma lake rat si chinilo Lapen bangso nomination aloke jok along kachi tongdun abang phu Dwarbagori VDC chairman Sarkoirong Pharche tongdun Lapen town committee chairman Mongol Singh Terang chetongdun pen thang kachar vo avi pin pen mesen pen pachun ponlu Lapen kewang jiarni kilik ahot setame ing samjin pensi pachun pon popusi ningje pon Dolamara Lems along ini bangke nomination ke file nilo nili sadap pen total bangke pang kora pli nomination form long kon lapen lang sai pona pit nili la pang kora pita nili tilong kon lo kasi pini bangke la nomination alo kelang kang chap apit la very long pada apit
nili announce kan lo laman ko pi bata accepted lo pu stami 5 tarik ni mate tarik 4 nisi nili tum symbol allotment lapen final uta gopene la candidate list banke la so nisi paklangji athia la so nisi la withdrawal mane jong si dok lote dota hai mene jong si abi lote la bang ko ra pli amunit si la women category lapen la unreserved category aphan la bangso alliance aphan election pathu ponbo la bangke kapathu ponjia ni bangke la bangke tarik inkore ni la bangso siklo agosto asi pini bangke la kelangkang chamane la nomination filing kam la pena scrutiny la si intong pon pini Tapi ni pun mah. mi pon la ada ba thang huru ba thang na hilia be pensi exam din pensi la nomination la deng pon lo la pen nomination ki deng pon aku abangso lem salong na sari bom tu board of director la pen la CR member administration full cooperation long kon la pen thangna dili phasa ni pasik sagunti bala hala mangke abe asi dan bela milimen ke lage rajan timung nili senior inspector kam auditor assistant registrar office di Pupen. Manipur along kacharvo pen apran kedam atuma phan longle anglur kipi ponji alam pen puthot kacharvo Manipur state along kheni angbong kacharvo pen apran kedam atum aphan aron atang pen longle anglur kipi ponji aputhak chingbai along kepa ong pen malomso aphan ington pon koklu Manipur along kacharvo kar clock set pen kithi ke jang aphan asan kapachok ahut raikom nang pinangji pura Union Home Ministry along khea pharman karjap asong atum pen kachuning ripidu ponlu laswa lam pen si lamrai ki en aphan ington koklu kithi ke jang atum aphan konat lapen kodak adim si kangbai kelang aphan pura Ministry of Home Affairs pen nipho an ington koklu pu alam Indigenous Tribal Leaders Forum asong pen pangdak pon News Desk Report Karbi Anglong News Elisteron pia Deopani MSC VDC chairperson arpu kepekpon Lakhain korapli Deopani MSC constituency along pen ratchari along kachapaduk abang phi Elisteron pi VDC chairperson arpu pekpon tang Laswa berta arjulong si pherang kya bitung atum aman ke donai Karbi apoho pen karchu pidupon Deopani constituency along kedamtang MSC election mati non council kiningkan isi chari det aphisi tami VDC chairman avidet asonsi thekpon long bon sitami kopai kemi parpik pen ajok lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang MP Horen Singh Be Assam Legislative Assembly Deputy Speaker Dr. Numol Momin EM Surja Rongphar EM Mukut Mohanto lapen local MSC Sarbon Kumar Telenga atum ahin pen kacharap kachitudun pen ajok si Deopani constituency angkang kepalang dunji aphansi VDC chairman mate chairperson Elisteron piaphan pekponlo lapen member Bangpli Ranjit Singh Tati Diamond Teron Omor Bora lapen Binod Bosnet atumaphan arpu pekponlo alangli Elisteron pi kedamtang ningkan surihini ra sirkepen surihini ra krehini aningkan an Congress kedobom ahut sitami VDC chairperson arpu chepalong dun pen penang anra tatum aphan kiduk kisong lapen dordep hophe an sitami alangli Deopani constituency angkang arat aphan thek an pen rapon lopusi penang ancherok tok arat tatum pen chethan ponrinti Bukajan pe sarkurube Karbi Anglong News Fransi ang litum pini ladak kebang pen nang litum apan choro perfect lo la nang litum news doan litum apan stami ang sing nang litum apan kardom pin kardom mili nang litum apan nang litum karjualang the putha thanji mate ka choro pen tum ke lahelo aprang sike nilitum kachinghon Karbi Anglong Autonomous Council ASEAN sar Tuliram Ronghang sarapan akiro ki perfect lo alangli nakang hon pon penajo madag Deopani constituency arat aphan nang kepalang dum toy aphan VDC chairperson nang ki pipon pot alangli phan akiro ki perfect lo lapen adun thuke MP saraphan sitame choro perfect lo lapen anparta dak nilitum Bukazan LE IMLA mate speaker sar Mumin sarapan sitami akiro pi parpiglo alang litum nang kang honpon penajok niliphan pini labang so arpu nang kepekpon lapen do thulang tak nilitum Bukazan LE penlo PM Surjorong Parsar lapen Mukut Mohanto sar lapen te dak Deopani nilituma MSC Sorbon Telenga sar
alang litum apan sitami nilihin pen akero pipar piglo alang litum nangkang hon pen ajo pinilabang sorku kideng dunlong pot alang litum apan akero pipar piglo lapente dan deopan niara da tumapan sitami jorolo alang litum makar ipen cinghon CM sar nilitum apan labang so nilitum makehang pen alang nilitum apan kamatha pen labang so deopan niara da pan kang hon pon penang kipipon pot alang lipan suri akero pilo tangde ajor dengkloi pen ningkan isian bag lo MEC election det pen non an la si rat diopani arada tum kachong hong prong VDC chairman ba chairperson long lote po la si lang tum han kachong hong prong tum nang li ko pilo eklem bichengi ga ninga han o la tumapan ningkan isi angbong nilitum MEC sar sitami alang li pini akasik sak doko pena joksi pipon thek thedel lo alang li sitami kehang atum do pena joksi pipon thek thedet tahai po sitami alang li tum la non kehang atum do an vidisia chairman at kehang do natum do pi sitami kadoka we kehang do natum an sitami alang li tum nili phansi nang support lo la pen ke nili ke vidisia chairperson kehang je phan nili matha the sitami nilitum homosti long la vidisia chairman ke hangatum anabang niliphan nang puktulo je nang lilihin penle nang lile hang dun matiglo nilitum rata phan nang mathara nang vidisia chairman che hang dun nang po usi alang litum ke hangatum an pen nilitum CM sar long dam si labang solam che thandam pen si nilitum phan CM sar nang kang hon pen nilitum phan nang pipon lo ko pilo nang lila diopani ara to mani klem rata sai ke klem bon pangcheng bon jika ninga hang asai ke klem ponji nili ning hang ke la kidu ke la arada tumaphan nili ke lang ponji phan ning hang pik la pen ke Charlie ahin sitami ke pa phidun hup ason ke do lang la sila ka do ka ke long sitami nili tum ka chera ponji phan si ning hang lo la pen nili nuwet le ke klem ji la pukali nili la ke hang dun choma tum an pen sitami isiwet ipeng wet do pen si klem rap pen ji la pen hai kaman tum alam arju pen si nili klem ponji chingwai chingsai pen si nili klem ponji la penali videsi chairman long det pen ko ani ngaro la deo pani ara da tu makar i pini anke ipapleng pithega pot nili chihok piglo